Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, ntuj los no tau peb hnub no ces ho tshav ntuj me ntsis lawm. Tsam no lub hnub tab tom qaij nroos rau puag tid. Cov huab cua, cov huab saum no tab tom khiav zoo li, ua tau zoo nkauj kawg nkaus thiaj li muab thaij ua qhov video tau saib. Huab khiav zoo nkauj kawg na. Caij no ces no lawm. Kho siab kawg, cua tuaj laj ntuj ntiag no zuj zus. Tej huab tej cua los zoo li no, tos los no thiab ho los no. Nej saib seb nej pom dab tsi os, ho no thiab huab, pom dab tsi, pom huab huab.